pokhala ine presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndafuna ndilonjeze kuti ndizapitirira kuwalankhulira Malawi mopanda mantha, ndipo olo itatuluka mfuti olo utatuluka unyolo, koma ndizapitirirabe kuwalankhulira Malawi mu dziko langa la demokrasi. Ine ndine Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri amene amangoyima pa chilungamo, kuphatikizapo ndi gulu lathu la Malawi First, the people first. Tizapitirira kulankhula mosusana ndi amene amadana ndi chilungamo. Utenga wanga woyamba lero pa 13 May 2024 ukupita kwa Army Commander komanso kwa Inspector General of Malawi Police, kunena kuti yakwanano nthawi yokuti muwalangize anyamata anu, kunena kuti ntchito ya Army kapena ntchito ya polisi sikuopseza nzika za dziko lino la Malawi. Pali ogwira ntchito ena aku Army komanso ku polisi amene amaona ngati kukhala wa Army kapena kukhala wa polisi ndiye kuti ndi chida choopsezerapo anthu. Munayenera kuti mudziwe kunena kuti ntchito yanu makamaka ino Army ndikuonesesa kunena kuti dziko la Malawi ndilotetezedwa limodzi ndi anthu ake amkatimo. Komanso inuyo apolisi munayenera mudziwe kunena kuti ntchito yanu ndiyobweretsa chitetezo, kubweretsa chitetezo kwa anthu a mdziko la Malawi. Timadabwa nawo Army ambiri amati akavala uniform akamayenda pa nsewu amafuna anthu aziyagwadira, anthu aziyanjenjemera. Zija zokuti ukamuona wa polisi utaona china cholakwika ndikumuthamangira ndikukamuuza, zimene zija zidatha. Masiku ano kumuthamangira wa polisi amene amanena kuti ndi abale athuwo, kukamuuza chinthu chimene wachiona cholakwika mu society yako, masiku ano anthu ambiri amapanga mantha chifukwa ukapita amene umamangidwa ndiwe. Koma kale lija ankatiuza kunena kuti mukamuona wa Army kapena mukamuona wa polisi muthamangireni mukamuuze. Ndipo ife tikukumbukira tili ana, Army akati akabwera kwa njeza kuja timawathamangira kuyenda nawo ulendo mwina wa 10 km tikucheza nawo. Iwo aja kusegula zitini zawo za nsomba ndi bifi ndikumadya nafe. Lero Army kuwaona amakhala anthu opangisa mantha. They are no longer friendly. Ndamva chisoni kwambiri makamaka inu akomanda muauze anyamata anu amene anaenda mtunda ochokera Liwonde ndi magalimoto ndi mdipiti wa magalimoto kupita ku Zomba lachisanu pa 10 May. Kunena kuti ngati kuli malamulo onena kuti mdipiti wa Army usamapangidwe overtake, inuyo mukuyenera muuze mtundu wa Malawi. Sindikudziwa ngati alipo malamulo onena kuti mukaona galimoto ya Army ikuyenda musayipange overtake pa nsewu. Ndamva chisoni kunena kuti mdipiti umene unaenda mtunda wa Liwonde lachisanu pa 10 siku la Judgment Day yanga lijalo amakaniza anthu kuti asapange overtake ngakhale ali matenda, ngakhale ili ambulance amayikaniza kuti ipange overtake, ngakhale iwo sikuti amaenda nsewu wonse koma amaenda kumanzere kwa nsewu wopita ku Zomba. Ndinamva chisoni tikuthamangira pa domasi galimoto ya munthu wina wachikulire over 54 years anali ndi mkazi wache, amathamangira kuchipatala kumene kunali matenda, mwana anakomoka kumeneko. Atapanga overtake galimoto ina ya Army inawathamangira ndikukawayimisa ndikuwamenya modesa nkhawa pakana kuwathyola mphuno. Munthu wachikulire, munthu chimo lake ndikupanga overtake. Nafuna ndikuuzeni inu Army
kunena kuti musamakhale ngati andale, inuyo you should work professionally. Chimozimozinso inu apolisi mmafuna muziopseza anthu amene anakulemba ni ntchito. Muziwe kuti inu ame ndi apolisi ndalama zimene mmalandira ndi taxpayers money, and there was no need kuti inuyo mukamuthamangire munthu ndikukamumenya tchimo lake chifukwa chokuti wakupangani overtake. Zimene zimukuyenera kuti inu akomanda ame muzionesese bwinobwino, muziachita discipline anyamata anu, chifukwa ziko linolo si ziko lokuti wina akazikamuopseza anzake chifukwa chokuti iyeyo ndi waame. Mchitidwe umenewo ndi wakalekale wambiri yakale, ndiponso ngakhale kalero kunalibeko zimenezozo kuti aame azikaopseza anthu. Aame anali anzawo a Malawi, akuyeneranso akhale anzawo a Malawi. Tizicheza nawo bwinobwino osakhala kuopseza anthu. Kumvesa chisoni kumugwira munthu wa zaka 50 chakuti years kumumenya in presence of his wife, kumuthyola mphuno, kumutulusa magazi, tchimo lake ndilolena kuti wapanga overtake. Chimozimozi khandi chiwewe khandi chani, chimozimozinso apolisi ena kumponera amugwira mwana ndikukamusekera ku Ntchisi prison. Tchimo lake ndilolena kuti anatumiza chithunzi china cha chakwera chimene anthu ena oganiza mofoira anamutenga chakwerayo ndikumusandusa akuvina dansi. Ndipo mwana uja tchimo lake linali lotenga chithunzicho, videoyo ndikuyitumiza pa gulu lina. Choncho anthu ena osusuka a MCP anakachita ripoti nkhani ija kumponera polisi, ndipo amponera polisi anamugwira mwana wang'ono, mwana wokuti sangapange solo za kompyuta sakuziziwa, ndikukamusekera ku Ntchisi. So nafunso nkumafunsa kunena kuti popeza tu chimene mwamusekeresera mwanacho ndi video imene yakuvina dansi president wanuyo, nanga ichi chatuluka so president atavala dress ya yero wapangaso ndi mwana yemweyo. Tiyeni ya Malawi tiziziwa kunena kuti ziko lino ndi la democracy, ndipo anthu amakhoza kuzichita express munjira ina iliyonse imene angafune yokuti alankhulire zinthu zawo mu ziko la democracy. Nthawi yoopsezana inatha. Nafuna ndikupaseni iniyo IMCP chisanzo chonena kuti munthu tusimungamuuze zochita. Nthawi yokuti muziaopseza anthu ndikumauza anthu zochita inatha. Chisanzo muchitengere zimene zachitika zulo ku Blantyre ku msonkhano wa DPP. Munapanga tu mafilimu anu kwambiri kuyitanisa anthu kuti ati akalandire ati chimanga ndi ufa ndi ndalama ku MCP office pa Clock Tower. Komatu anthu izi sizinapangise kuti asapite ku msonkhanotu. Munayika apolisi ambiri ya traffic m'misewu nicholinga kuti ati anthu aziopa kuti asapite ku njamba. Komatu izi sizinapangise anthu kuti asaende pasitu. Anthu anaenda pasi kuchokera maangozi ose ochokera Blantyre ndi ma district oyandikira kuyenda wapansi. Zimene zijazo zikupaseni phunziro kunena kuti munthu akatopa amakhala kuti watopa. Munthu simungamupangire chochita muziko la democracy. Munapanga zotheka kunena kuti apolisi asapezeke ku msonkhano wa DPP. Koma zimeneja sizinapangisetu kuti anthu asakakhale mwabata ndi mtendere. Ndiponso kusabwera kwanu kunali bwino chifukwa anthu aja kuoneka kuti anasangalalako kwambiri. Komatu njamba ndiye inali emputetu. Njamba ndiye inali empute. Kuyang'ana ango ya ku MBC kuja kunalibeko anthu. Kuyang'ana mbali ya ku stadium kunalibeko anthu. Zinachita kumutengera ujeni president yokuyenda ulendo ochokera 11 koloko kukafika kunjamba past 4 chifukwa chokuti museumo munalibemo anthu. Amasakasakatu anthu. Koma chaka chino ziriko. Kutaloko ati pa 15 pano IMCP lachitatu nawo akupanga sonkhano pa njamba popo ofuna kusulusa zimene apanga anzawo. Ndipo mawu amene muti mukayambirire kunena pamene pondionena kuti bwana
bwana purezidenti pano panabwera anthu ena ache opanda ntchito amapanga kasonkhano kawo koma bwana panabwera anthu 5 koma andale amamva bwino akamanamizidwa. Ndi chifukwa chake mukuona kuti zinthu zakuvutani masenta ambiri amene mukulembesa ku Blantyre za nzika NRB kulibeko zipangizo, ndipo masenta ngati kuna Njiriri anthu akubwerera kumeneko. Tinakuwuzanitu inu a opposition kuti mukuyenera mudziwe zimene akukupangani anzanu. Madera ambiri amene asegula kuti anthu alembese chanzika pokonzekera zisankho kulibeko matiriyo yokwanira ati mapepala alibe, ndipo anthu ambiri akubwezedwa m'masenta amenewa. Iyi ni nkhani yokuti muzangoyitengera ku khoti ndi cholinga kuti akalamule kuti a NRB amene sitinawauze sitinawalamule akuyenera akalembese anthu chifukwa ndi ufulu wathu. Inu ngati zakuvutani muyenera muchite salenda kuti zinthu zakuvutani, chifukwa musamatenge amalawi ngati ndi ana monga mmene mukupusisiraso anthu aja munachosa ntchito ku adimake aja. Tikunena pano anthu onse amene anachosedwa ntchito ku adimake pakana lero sanalandire ndalama zawo, amangowauza kuti tikupasani wiki yamawa, tikupasani mwezi wamawa. Kodi nanga anthu aja munkachoseranji? Musamapusise amalawi ya ziko linolo zakuvutani inu a MCP. A President Chakwera ndi nzanu uja Chilima zinthu zakuvutani zachitika kunjamba chizija. It is a sign yokuuzani kuti anthu atopa kumene kujatu anthu sanalandire ko ndalama, chifukwa inu misonkhano yanu mumapereka ndalama koma anthu kumene kujaku sitinaone pena pachi akufola palaini ndi kumakalandira ku ndalama. Ndipo anthu amavala zovala zawo osakhala zonse za DPP tu, ayi anthu amavala zovala zawo so freely, ndipo palibe amene watenga anthu aja amabwera wokha. Pamene boma likupitiriza kumanamiza amalawi kuti akupanga maja amachedwa mapasipoti, tafuna tikuziwiseni amalawi kunena kuti sopano mascanners komanso ma hard drive amene anali ku immigration ya ku Blantyre achosedwa lachinayi latali kupita ku Lilongwe kuti akachite beef yapo kampani ya mwana imene ayipasa kuti contract yokuti zipanga zija imachedwa mapasipoti kufa alibe capacity yokwanira. Choncho atenga mascanners komanso ma hard drive wonse amene amati azithandizira kuprinta mapasipoti ku Blantyre atengedwa akampasa mwana wawo ku Lilongwe. The DC mwana vyagwambire.